Иртнӗ канмалли кунсенче ҫӗршыври виҫӗ регионта Халӑх фрончӗ Раҫҫейшӗн юхӑмӑн регионти уйрӑмӗсен йӗркелӳ конференцийӗсем иртрӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Йӗркелӳҫӗсен хушшинче предпринимательсем, предприяти ертӳҫисем, ӗҫ хастарӗсем пурӗ 60 ҫын ытла. Халӑх фронтне кирек кам та кӗме пултарать. Вӑл мӗнле парти членӗ пулни те, ӑҫта ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ мар. Хальлӗхе йӗркелӳҫӗсен шутӗнче 60 ҫын. Конференцие 56-шӗ килнӗ. Ыттисен уяма тивӗҫ сӑлтав. Кам командировкӑра, кам ӑмӑртура, кам гастрольте. Юхӑм уйрӑмне йӗркелессишӗн, уставшӑн пухӑннисем пӗр саслӑн сасӑларӗҫ. Хирӗҫлекенсем те, айккинче юлакансем те пулмарӗҫ. Халӑх фрончӗ юхӑм пуҫарсан питӗ кирлӗ, питӗ вырӑнлӑ япала. Эпӗ хамӑрӑн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Владимирович Путин ӗҫӗ-хӗлне ырлатӑп, ҫавӑнпа та эпӗ ҫакӑ юхӑма хутшӑнма килӗшрӗм. Халӑх фрончӗ вӑл парти мар. Вӑл кам коллектившӑн тӑрӑшать, кам хамӑр республикӑшӑн, Российӑшӑн тӑрӑшать, ҫавӑн хутшӑнмалла. Мӗншӗн тесен партисем, организацисем ҫав тери нумай. Ҫав тери нумай. Анчах та ҫӗршывӑн ҫав задачисене пурнӑҫланӑ чухне пурин те пӗрле пулмалла. Урӑхла шухӑш ҫук. Штаб членӗсен списокне юхӑма йӗркелекенсем тата общество организацийӗсем сӗннӗ кандидатсенчен маларах хатӗрлесе хунӑ. Унта 25 ҫын. Пӗрин тӗлӗшпе ҫеҫ ыйту ҫуралчӗ. Валерий Клементьев хальлӗхе Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ. Суйлав хыҫҫӑн вӑл ҫак поста йышӑнӗ-и-ха? Хуравӗ те тӳрех тупӑнчӗ. Ку е вӑл должноҫшӑн мар, ҫыншӑн сасӑлаҫҫӗ. Ҫапла майпа штаб членӗсен списокне пӗр улшӑнусӑр йышӑнчӗҫ. Кун хыҫҫӑн штаб уйрӑм пӳлӗме тухрӗ. Кунта вӗсем хӑйсен йышӗнчен виҫӗ сопредседателе палӑртрӗҫ. Елена Иванова паралимпийкӑн, филармони директорӗн Николай Казаковӑн тата Раҫҫей Геройӗн Евгений Борисовӑн кандидатурисене пӑхса тухрӗҫ. Халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн ӗҫӗ-хӗлне вӗсем йӗркелесе пырӗҫ те. Хам умра туяп ӗнтӗ ҫавӑн пек тивӗҫ тесе чӑваш культурине малалла аталантарас килет. Культура халь вот юлашки вӑхӑтра нумай калатпӑр эпир ҫӗнӗ композиторсем ҫуккӑ тесе проблемӑсем чӑнах та питӗ нумай. Ҫавсене ҫав ыйтусене пурнӑҫа кӗртме эп шутлап ҫак юхӑм вӑл пулӑшма пултарать тесе ҫавӑнпа ӗҫлес кӑмӑлсем питӗ пысӑк. Халӗ йӗркелӳ докуменчӗсемпе ӗҫлемелле. Анчах штаб та, сопредседательсем те ӗҫе пуҫӑнма хатӗр ӗнтӗ. Евгений Борисов паян коммуналлӑ хуҫалӑх, ача сачӗсем ҫитменни чи ҫивӗч ыйту тесе шутлать. Елена Иванова вара спорт аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.